Niŋ n naata n ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii duŋ ali be ɲiŋ ne moo la kibaaroolu to. EU observer says use of state resources gave advantage to NPP in last election. Tubaabu dunkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata electionoo juubee jaŋ, meŋ mu European Union ti. I ko de, NPP a ka munta meŋ ye siloo wala i ye, walla meŋ ye a tinna faŋ i tambita doolu ye la, wo le mu i ye bankoo la naafuloo, i ye wo le dundi electionoo kunto de. Wo ye a tinna faŋ i ye advantage soto, i ye muŋ niŋ muŋ ne fo i la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la GMC la ɲaatonkoo Mai Ahmad Fatty. A ko saayiŋ a fanaŋ be daalaa siti la, a be siiraŋo ɲiniŋ na meŋ be wulindi West, député electionoo meŋ ka naa, Mai ye muŋ niŋ muŋ ne fo, muŋ ne mu a daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Batchilly a ye kumandiroo ke NPP coalitionoo la meŋ ye a loŋ ko wolu le daa be nuŋ ko walla wolu le keta nuŋ kiliŋ ti presidential electionoo, a ko i ye tara i ɲaama de, a ye kuŋ tiliŋ parliamentary electionoo fanaŋ na. Batchilly ye muŋ niŋ muŋ ne yaamari dii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko a la musoo yeemanta Mariama Balajo, hani saayiŋ a maŋ jee noo. Keemaa ɲiŋ, i ko a muruta tubaabu duulu de, bari a ye saatari ke kibaari kayitoo la, walla diyaamuta kibaari bundaalu ye. A ye muŋ ne fo i ye a la musoo la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko a ka munta fitinoo wulita tumoo meŋ na senior secondary school sport competition walla karammoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲoo soyaa kupe danfoo ke, i ko a ka munta Brikama taa maŋ labaŋ kuu de. I senta ɲoo la, i dammaŋolu senta ɲoo la jee, meŋ mu karamuto taaliboolu ti. Kuwo labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa niŋ naa ke siloolu kaŋ taariŋ. I ko a ka munta i jukilateeta mansakundaa la kuwo to de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko mansakundaa a ka munta ɲiŋ transportationoo meŋ mu motoolu la taa niŋ naa ti, a ka munta i maŋ a régler noo hani saayiŋ de. Sinna moolu meŋ ye a loŋ ko i ka bula motoo la, i ye i la jukilatewo yitandi mansakundaa la ko i te a ke noo la. I be muŋ niŋ muŋ ne fo kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Standard newspaper la ko GMC leader to contest Wuli West seat. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko Gambia Moral Congress i la ɲaatonkoo Honorable Mai Ahmed Fatty. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi Standard newspaper ka a fo i ye Wuli West députéyaa siiraŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a ɲini la le i ye a yitandi. I ko ɲiŋ naata ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Mai Ahmed Fatty a ye a la party loo meŋ mu Gambia Moral Congress ti, kabiriŋ 2009 saŋo. Bari i ko ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti puru ka a je ko Mai Ahmed Fatty a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye finti puru ka ɲiŋ palaasi siifaa ɲini, meŋ mu député siiraŋo ti i ye a yitandi. I ko Mai Fatty a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a nene keta minister ti, meŋ ka juubeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la. Ɲaato domandiŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka president la yaamarilaa a keta a ti. Anduŋ wo ɲaama a ye simfaa ɲaa le December karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo lem president karte fayoo ti meŋ tambita. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita loo la le. Bari IEC bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le ka juubeeroo ke karte fayoo la karoo la, wolu naata a la loo ɲiŋ naata naa kale walla i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a reject i ye a yitandi. I ko a be diyaamu la Standard ye waatoo meŋ na, Honorable Mai Ahmed Fatty a ko Standard ye, m be a sabatandi la le, niŋ Ala sonta, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko député siiraŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be Wuli West tundoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo lem Basse tundoo ti, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ m be a ɲini la le a yitandi. A ko ŋa a juubee le, ɲiŋ siiraŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ députéyaa faŋo, a la kummaayaa ɲiŋ, moo buka a yirika noo de. Anduŋ wo le faŋo ye a saabu, niŋ i ye a juubee députéyaa, a la kummaayaa a be a kono, puru ka a je faŋ ko marali kendoo a be wo le faŋ kono, walla a be marali ɲaa faŋo a be wo le kono a yitandi. Wo ɲaama faŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ n keta député ti, m be n na député siiraŋo taamandi la, ka a je faŋ ko bankoo la national sovereignty, miŋ ye a loŋ ko wo lem bankoo la marali kaŋo ti, territorial integrity, miŋ ye a loŋ ko wo lem bankoo faŋo la tankoo ti, ka a sabatindi aniŋ ka a bambandi. Niŋ n keta député ti, m be wo ke la ate ɲiŋ député buŋ kono le, Mai Ahmed Fatty ye a yitandi. M be mantaa beŋo taa la puru ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka wakilindiroo ke aniŋ ka a londi fanaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta meŋ be tara la dendiŋ luwaa kendoolu la, puru wolu be loo la bankoo ɲiŋ kaŋ ɲaameŋ. Treatment of Gambian business, Gambianolu la kuwo mu feŋ wo feŋ ti, wo fanaŋ be ke la n na kuwo ti le. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ naamu joo la karoo la lem baŋ, aniŋ kuwo kurundiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka faasaaroo ke aniŋ ka falindiroo ke taamandiri buloo la, m be loo la wo kuwo fee le, m be a faasaa la le, Mai Ahmed Fatty ye a yitandi. A ko wo ɲaama kabiriŋ a be a fo kaŋ, I will work to introduce legislature. M be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko m be a kuwo taamandi la aniŋ m be loo la a fee, ka a kendi fanaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko député buŋ kono, n na ɲiŋ kaŋolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le fo teŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le Mandinka kaŋolu niŋ Fula kaŋolu aniŋ kaŋ koteŋolu mennu ka fo bankoo ɲiŋ kaŋ, m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be a kuwo ɲiŋ taamandi la, ka a je n na bankoo kaŋ, aniŋ n na kaŋolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le fo n na bankoo kaŋ, i ka le bankee n na député buŋo to, Mai Ahmed Fatty ye a yitandi. Kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a je la faŋ ko Gambia diŋolu, a ka munta i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i faŋo je la maraloo ɲiŋ kono, aniŋ marali ɲaa ɲiŋ kono a yitandi. A ko wo ɲaama parliament, the most powerful institution in our democracy. Niŋ i ye député buŋo jiibee, a ɲoŋ bundaa bambandiŋo, meŋ ye semboo soto, a ɲoŋo maŋ tara n na democracy kono, Mai Fatty ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, niŋ i be a hayma la, député buŋo la kummaayaa, i si a fo central nervous system lem. Niŋ i ye wo moyi wo le, moo si a fo kuŋ keŋo lem, niŋ i naata mansakundaa la taamandiri ɲaa la a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko taamandiroo te ke kuu noo la, a te beteyaa noo la, niŋ a tara nuŋ ko député buŋo maŋ tara taa kaŋ a ɲaama a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, this is primarily, ɲiŋ ne faŋo ye a saabu nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be a ke la n kaŋ dunoo ti, puru ka a je ko accountable, puru ka mansakundaa ka i konti bo i la baaroo la, sakontuma taamandiri ɲaa la karoo la, a ye a yitandi. A ko constitution impose National Assembly members, na bankoo marali kitaaboo, wo le faŋo ye a londi National Assembly députéwolu kaŋ, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko accountability, ka mansakundaa konti bo, a ye a forcé i kaŋ ne puru i ka laa taamandi, a ye a yitandi. Accountability serve as a barometer. Niŋ i ye a jiibee i be a tara ko, ka moolu konti bo, sumbandiri laŋo lem puru ka a je ko i la taa ɲaato ka moolu hayma, aniŋ ka i peesa ka i jiibee, i taata ɲaato le baŋ, taamandiri ɲaa ɲiŋ be ɲaadii le, fo boyoo lem baŋ, walantuma fo gaɲee lem. A ka munta accountability meŋ mu konti boroo ti, a ka wo le ke, anduŋ Mbye Fatty ka a be wo ke la le, a ye a yitandi. A ye wo ɲaama faŋ kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ye view parliament as a creative centre. N ka député buŋo, n ka a je le dulaa le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka londiroo le ke aniŋ ka deedaa kuu ke faŋ, consolidating a robust standing. Puru ka a je faŋ ko ka a sabatindi aniŋ ka a tobendi, meŋ be dendiŋ na loori ɲaa la, niŋ a tara nuŋ ko fii feŋo lem, niŋ a tara a be faliŋ kaŋ, ka a falindi aniŋ faliŋo ɲiŋ niŋ a be ke la, puru a ye ke niŋ barakoo kono la, jamaa la nafaa kamma, Mbye Fatty ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ potentially, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na, n be a fo la ko ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bankoo la kuwo la, n be a faasaa la, n be loo la a fee, Mbye Fatty ye a yitandi. Also my orientation as a legal practitioner. Bayiri ali ye a loŋ ne ko, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n mu lawyer le ti. N na taroo ate ɲiŋ député buŋ kono, a be kummaayaa la baake, anduŋ n na loo dulaa fanaŋ be beteyaa la jee le, Fatty ye a yitandi. A ko wo ɲaama kabiriŋ a be a fo kaŋ, parliamentarians will complete his journey and help prepare him. Anduŋ ɲiŋ faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko députéwolu ka a parendi le, aniŋ fanaŋ ka a maakoyi a la simfaaɲaa ɲiŋ a ye a baŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, puru ka bankoo ɲiŋ ka a deedaa kuu aniŋ ka a londi, aniŋ ka dookuwo ke. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko députéwolu ka wo le ke, anduŋ a kummaayaata baake. My focus will be, anduŋ wo ɲaama n ɲaa be tara la looriŋ meŋ kaŋ, enhance and consolidate effective oversight duties. Puru ka a je ko, ka a semboo warandi aniŋ ka a londi soobeeyaa kono, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dookuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be député buŋo banta la, puru ka a taamandi, n mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be wo ke la le, Mbye Fatty ye a yitandi. I will also work together, n niŋ moolu be dookuwo ke la, mennu mu mooɲoo dookuwolu, députéwolu ti. Puru ka a je ko, ŋa ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa dookuwo ke niŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a be ke la n dammaalu la, a be ke la bankoo la nafaa le ti, aniŋ fanaŋ a ye ke niŋ hadamayaa kono la, tubaaboolu ka meŋ kumandi partnership la, a ye a yitandi. My second goal is to work with the executive. N na miira fulanjaŋo, wo lem ka a je ko executive niŋ i ye wo moyi, wo lem presidento aniŋ a la cabinet, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i be dookuwo ke la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ public finance meŋ mu jamaa la naafuloo ɲiŋ ti, a mara ɲaa aniŋ a keɲaa, human capital development, hadamadiŋyaa puru ka a yiriwandi, aniŋ fannaa koteŋolu moolu la taroo ɲoo kono, n be wo fanaŋ be ke la n na haajoolu ti, Mbye Fatty ye a yitandi. It's an effective path to transparency. Niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu sila kendoolu ti, meŋ ka lankenemoo ɲiŋ a ka a lafaa. Puru ka a je fanaŋ ko governance process, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ marali ɲaa ɲiŋ na, ka konti booroo ke aniŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa, ka a turoo baŋ. N mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be loo la wo kuwolu fee le, anduŋ n be wo ke la le fanaŋ, Mbye Fatty ye a yitandi. We can fight poverty. Fuwaareyaa jawoo n si wo faa noo le, anduŋ ka moolu yiriwandi n si wo ke noo le. Generate employment opportunities. Mantaa beŋo yele, puru ka a je ko dookuwolu si soto noo bankoo ɲiŋ kaŋ. Deliver high quality social service. Meŋ joko jiyolu aniŋ feŋ koteŋolu. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n si wo fanaŋ ke noo le, Mbye Fatty ye a yitandi. I also want to improve the working relationship between executive and the parliament. Niŋ n keta députéo ti, n be lafi la puru ka a je a kuwo ɲiŋ ye ke, ka a je baadiŋyaa kendoo, meŋ a be tara la looriŋ anduŋ a si ke noo fanaŋ, meŋ be tara la dendiŋ executive miŋ ye a loŋ ko wo le minister ti, aniŋ députéwolu teema, puru ka a je ko baadiŋyaa kendoo ye tara jee, n be dookuwo ke la puru ka a je wo ye loo, a ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ the current atmosphere, alhawaa be ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, moo si a fo a be siisiiriŋ ne de, anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta kuwolu la taamandiri ɲaa, moo si a fo lanfoo bi jee le, Mbye Fatty ye a yitandi. Asked about the chance of winning, kabiriŋ i ye a ɲininkaa, i la mantaa beŋo be ɲaadii le puru ka gaɲee ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ na. A ko karte fayoo le de, moo si a fo ɲanbi kini mooriŋo lem. I buka a loŋ a be kati la daameŋ. Bari n be meŋ fo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, nte mu moo le ti de, n be jikiriŋ n faŋ na baake. Anduŋ n be laariŋ, ka ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be gaɲee la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Bayiri niŋ i ye Wuli West jiibee, jee mu dinkiraa le ti karte fayilaalu mennu be jee, n niŋ i la kuwolu be ɲoo kono baake, anduŋ wo maŋ ke bii ti, wo mu saŋ koomaa le, walantuma koomaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bii kuu ti, a ye a yitandi. I am therefore cautiously optimistic. N be moo le ti miŋ ye a loŋ ko hakilituwo kono, n be jikiriŋ baake n faŋo la, ko n mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko karte fayoo ɲiŋ de, n be gaɲee la le, Mbye Fatty ye a yitandi. We shall also conduct clean and dignified campaign. N be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be kampaaɲoo ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko a be ke la kampaaɲi senuŋo le ti, buuɲaa aniŋ horomoo kono, miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la dendiŋ, ka a je faŋ ko i niŋ moolu mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu le be ɲoo seeyaa kaŋ siiraŋo ɲiŋ na, walla i niŋ mennu be siiraŋo ɲini kaŋ, i si i buuɲaa, i ye i horomaa, a ye a yitandi. Wo ɲaama ko n maŋ tara kele la, n be tara la dendiŋ meŋ na wo le, moo ɲoolu fanaŋ mennu fanaŋ be siiraŋo ɲini kaŋ, ŋa i buuɲaa, ŋa i horomaa. Ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye niilaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, aniŋ fanaŋ i ye soobeeyaa meŋ yitandi puru ka i daa bula bankoo la kuwo kono. I am absolutely absolutely convinced that nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n be laariŋ baake, anduŋ fanaŋ n be jikiriŋ, a ko ntelu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa mantaa beŋ baa ŋa wo le soto, ko n be gaɲee la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, Mai Fatty ye a yitandi. I ko Mai Fatty a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fo, a ko GMC de, hani saayiŋ i be tentendiroo la le, anduŋ faŋ a te mee la, i be i la dookuwo baŋ na miŋ be ke la weekendoo kono ti, moolu mennu fanaŋ ye hamoo soto puru ka loo GMC tooyaa la dinkiraa koteŋolu to, i be wolu fanaŋ tenteŋ kaŋ ne, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le Honorable Mai Ahmed Fatty, meŋ mu Gambia Moral Congress la ɲaatonkoo ti, i ko a ye a kankulaa, ko a ye hamoo soto ko a be députéyaa ɲini la Wuli West tundoo ɲiŋ kaŋ. Mai ko a be loo la Wuli West. Haa, kamanto Mai Ahmed Fatty, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be loo la députéyaa ɲinoo la, naa miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Wuli West tundoo ɲiŋ kaŋ ti. Daameŋ ye a loŋ ko i ko a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be duu la baake, bayiri veteran politician, miŋ ye walantuma parliamentarian, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Honorable Sidia Jatta, a bota wo tundoo kiliŋo, a bota wo le kaŋ. Anduŋ faŋ, kamanto koomanto Standard ye a yitandi ko Famara Jawneh, miŋ ye a loŋ ko a be Benkanyang ne, wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ŋa a je Tida Kijera, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Mai Ahmed Fatty faŋo la party to, saayiŋ a be UDP, wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le UDP la candidate ti wo tundoo ɲiŋ kaŋ. It's gonna be interesting. Yeah. Going by moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye i la interest yitandi ko i be loo la, wo ye a yitandi ko Wuli West jee be duu la baake. Moo wo moo siiraŋo ɲiŋ soto, i be a bondi la dimbaa le kono. Baake. Let's see what happens. Fo i be siiraŋo taa la Sidia bulu, fo Sidia be a maintain la hani saayiŋ. Because veteranoo le mu a ti Wuli West. Baake, kamanto a mu feŋ. Bari meŋ ka kummaayaata baake wo le mu ka a je political party leaders wolu puru i ye finti naŋ, the like of Mai Fatty, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata competence la meŋ mu dookuu noo ti, kamanto a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te wo question noo la niŋ i la qualificationoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto. A kummaayaata moolu meŋ je ko itelu siifaalu puru i ye finti ka ɲiŋ palaasi kummaayaariŋo ka a ɲini. Yeah, National Assembly maŋ ke caahaŋ dulaa ti. Moo wo moo ɲanta taa la jee, tooɲaa damaa bi jee ka taa party line le la, partiyolu le ka i tomboŋ ka i samba. Bari i la dookuwo niŋ a futata, niŋ i dunta bankoo la député buŋ kono, i la dookuwo ka tambi partiyo la le, a be daameŋ ka tara bankoo le jee. Woto moo wo moo ɲanta taa la jee, ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i competenta, i dookuwo noo baake, baake, baake. Anduŋ i la jeeri foloo, a ɲanta ke la bankoo le ti. Baake, kamanto waatoo narrative ɲiŋ be faliŋ kaŋ. Koomanto, no disrespect to teachers, please. Kamanto koomanto jamaa bi jee ka ke, ka a fo kaari mu teacher kotoo le ti, wala nduma wo siifaalu, wala moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka députéyaa ɲini. Bari saayiŋ kamanto niŋ i ye a jiibee, moolu miŋ ye a loŋ ko ka Mai Fatty ɲolu siifaa, lawyer le mu wolu ti, aniŋ moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko master's degree, wo le be i bulu, wolu bee be palaasoolu ɲini kaŋ, vie kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo ka a yitandi ko, kamanto narrative ɲiŋ i be a faliŋ kaŋ ne, kamanto the bar is going high. A be sele kaŋ santo le. Niŋ i ye taarikoo faŋo juubee, since time immemorial, banku diŋolu jamaa jamaa niŋ i ye electionoo ke taa, niŋ presidential electionoo ke taa, i ka a je le ko, niŋ i ye naata rate ɲiŋ juubee, a ka jii baake, ka towards the parliamentary electionoo. Moo jamaa bi jee faŋo i buka a kummaayandi. Anduŋ, niŋ i ye a juubee, parliamentary electionoo, a la kummaayaa moo te a yirika la noo. Niŋ a maŋ kummaayaa presidential electionoo ti, presidential electionoo maŋ kummaayaa ti. Bari bankoo la maraɲaa, a taamandiri buloo, fankoo maraɲaa, a bee be, a ka tambi nuŋ wo jee le la. A kummaayaata baake puru banku diŋolu ye finti. I ye fintoo meŋ ke presidential electionoo, i ye wo finti kiliŋo ke ka karitoo fayi, voter apathy kana soto. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ m bota Standard, ŋa Progress newspaper juubee, i la kibaari taalaa Modou Sarr safeeroo ke, ko musoo meŋ ye a loŋ ko a filita Mariama Balajo a keemaa Lamin Suwareh, i ko a be muruu kaŋ Tubaabuduu, Switzerland. Tumoo meŋ na i ko lookuŋ 3, a ye a ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ a ɲaa loo a la musoo kaŋ, kibaari taalaa ye a yitandi. Suwareh, i ko a naata hilifoo la, meŋ ye a loŋ ko lookuŋ 3, a ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, bari a maŋ a ke a la musoo ɲaa la de. Tumoo meŋ na a ye a fo baŋ, i ko biriŋ ate be futa la ɲiŋ bankoo kaŋ, a la musoo yeemanta, a maŋ a la musoo je noo, meŋ mu Mariama Balajo ti, i ye a yitandi kibaari taalaa. The young lady disappeared with her 3-year-old boy. I ko ɲiŋ musoo meŋ ye a loŋ ko, i ko dindiŋo le mu ate faŋo ti, a biriŋ a be yeemaŋ na, a niŋ a diŋo le yeemanta, meŋ ye a loŋ ko wo sanji 3 dindiŋo le mu. Hani saayiŋ moo maŋ a kuŋ loŋ, walla moo maŋ a loŋ a dunta daameŋ. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bee sunu, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Suwareh meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ musoo keemaa ti, a diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye meŋ mu Progress newspaper ti, janniŋ a bi taa airportoo to, a ye a fo faŋ, a ko a be muruu kaŋ Tubaabuduu meŋ mu Switzerland ti, bari a niŋ kijaa maŋ tara muruu kaŋ de, anduŋ a niŋ jikilatee baa be muruu kaŋ. A ko a hakiloo maŋ tara tenkundiŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a la stay bee a ye meŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ kari fula walla ɲiŋ lookuŋ saboo walla meŋ siyaata a ti, a maŋ a ɲaa loo a la musoo kaŋ. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kuu baa le laa a kaŋ. A ko bari, a be muruu la Tubaabuduu, a be a jikoo bee dendiŋ Ala la. Bari niŋ i ye a juubee wo le mu kuu bee loŋ naa ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. I spoke to my wife in Brussels. A ko biriŋ a bi naa liifoo la, a niŋ a la musoo la diyaamu labaŋo keta meŋ ti, biriŋ a be Brussels, a ye a la musoo kumandi telefonoo to, a niŋ a diyaamuta, anduŋ musoo ye a fo a ye faŋ, a ko a ye ko n feleŋ ka taa Serekunda marché to puru ka domoroo saŋ, walla kaŋ duka ke, meŋ ye a loŋ ko m be a ke la i la siimaŋo ti, niŋ i naata i be siimaŋ na meŋ na, a ko musoo ye wo fo a ye. This was our last conversation. A ko ɲiŋ ne keta a la kuma labaŋo ti, a niŋ a la musoo ye meŋ ke. Bari a ko biriŋ ate la jigilatewo, biriŋ a naata bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ a la musoo je, anduŋ meŋ ye a niikuyaa warandi, musoo niŋ a diŋo yeemanta, meŋ ye a loŋ ko wo, a ka munta sanji 3 dammaa a ye wo le soto. A ko dindiŋo ɲiŋ faŋ, a nene ɲaa maŋ wo dindiŋo je biriŋ a wuluuta. Ɲiŋ ne ɲanta ke la a la jeeri foloo ti, a la ɲiŋ sanji 3 dindiŋo, bari a wuluuta ate kooma le. A ko bari biriŋ a naata, a maŋ a la musoo je, a maŋ a diŋo je, ɲiŋ ye a funuŋ niikuyaa la. This is terrible and very difficult to comprehend. A ko ɲiŋ koleyaata n kaŋ baake, anduŋ a be koleyaa la baake puru ka ɲiŋ kuwo faamu. Bari ŋa kuwo bee tu Ala bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kuwo bee noolaa ti, a ye a fo kibaari talaa ye. A naata ɲiŋ lafaa jee. A ko a ye tili 5, a ye wo le lafaa a la liifoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye lookuŋ saboo meŋ taa, a ye tili 5 le lafaa a kaŋ. A ko a niŋ hame baa be siiriŋ, ko a be a la musoo je la le. A ko bari luŋ wo luŋ a ka ke luŋ le ti, luŋ meŋ ye a loŋ ko luŋ jaŋ baa. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a niŋ jigilatewo le ka tara siiriŋ, a niŋ confusion le ka tara siiriŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, tili wo tili, a ka ke a ye tili jaŋ baa le ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a niŋ jikimantara siiriŋ, ate la kumakaŋo to. I ko hakkili la, hakkiloo be a kaŋ, Mariama Barajo a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko teneŋ luŋo la a yeemanta, anduŋ saayiŋ lookuŋ 3 walla meŋ siyaata a ti. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Mariama Barajo, biriŋ a be yeemaŋ na, a niŋ a la sanji 3 dindiŋo, a niŋ wolu le fintita ka a yitandi ko de, biriŋ a bi taa, a ye a fo a keemaa ye ko a ka taa duka la, puru a be siimaŋo tabi la a keemaa ye, waatoo be Bruxelles, a be naa kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ liifoo la. Bari ko biriŋ wo luŋo la, Mariama yeemanta, hani saayiŋ moo maŋ Mariama je, moo maŋ a la sanji 3 dindiŋo je, a ye a yitandi kibaari talaa la. Poliisoolu hani saayiŋ i be a ɲiniŋ kaŋ ne, i ka kota kuwo bee ke puru ka Mariama je a niŋ a la ɲiŋ dindiŋo, bari ko hani saayiŋ i maŋ Mariama je noo, i ye a yitandi kibaari talaa la. Family members, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le Mariama la dimbaayaa moolu ti, biriŋ waati jumaa, wolu ye dalasi 15,000 landi. I ko moo wo moo ye Mariama kibaaroo fo i ye, walla i ye Mariama je, i ye a je laa jee, i naata a fo i ye, i be dalasi 15,000 dii la i la. Bari ko hani saayiŋ, i maŋ Mariama je, i maŋ a la sanji 3 dindiŋo je. A keemaa meŋ mu Lamin Suwareh ti, a be muruu kaŋ Switzerland, bari a ye a fo kibaari talaa ye de, a ko a niŋ kijee maŋ muru de, bari a ye kuwo bee tu Allah subhanahu wa ta'ala bulu. A ye a yitandi Progress newspaper la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, EU says use of state resources gave advantage to NPP in last election. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, i ko EU la election observer mission, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le tubaabuduu bankoolu tooyaa la, meŋ naata ka karte fayoo koroosi bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu le ye a yitandi ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo be keriŋ, kuulu le keta kampaaɲoo kono meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ president karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ koomanto. Daameŋ ye a loŋ ko i ko National People's Party, meŋ mu President Adama Barrow la party ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la naafuloo walla bankoo la feŋo, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i tuukuta wo le la ka kampaaɲoo ke a la, EU ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko European Union la observer mission o ɲiŋ, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i naata ne puru ka karte fayoo ɲiŋ ka a jiibee, taamandiri ɲaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ karte fayoo ɲiŋ na karoo la, ka tambi tundoo ɲiŋ na karoo la ma, international commitment, meŋ ye a loŋ ko wo le mu duniyaa la karoo la ti, meŋ be dendiŋ karte fayoo la, i naata naŋ ka koroosiroo ke wolu la, aniŋ luwaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ niŋ kampaaɲoo be keriŋ, i ye a yitandi. I ko the abuse of state resources, puru ka lanna tamboo ke bankoo la feŋo la, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo kono, a keta jee le de. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta electoral process ka fannaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karte fayoo la karoo la, a ka munta wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la feŋo, a ka munta incumbent meŋ ye a loŋ ko wo le mu president ti, meŋ be siiriŋ, a tuukuta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ na, meŋ ye a la mantaa beŋo ɲiŋ a ye a warandi baake, EU la mission o ɲiŋ ko i ye a kumakaŋo ɲiŋ bondi kunuŋ. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko mission o ɲiŋ ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a koroosi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, puru ka lanna tamboo ke bankoo la feŋo la. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ NPP, rally wooro meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la motoolu, aniŋ fanaŋ mansakundaa la dookuulaalu, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu ke jooraŋo ti kampaaɲoo ɲiŋ kono meŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ rally wooro ɲiŋ ti, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko they were incumbent endorsed. A ɲiŋ mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko waatoolu sotota. Daameŋ ye a loŋ ko incumbent o, niŋ i ye wo moyi wo le mu president ti meŋ be siiriŋ, meŋ mu President Adama Barrow. A mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, new projects, project kutoolu, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu endorse walla a sonta i la kampaaɲoo ɲiŋ na wuccoo kono, i ye a yitandi. I ko wo statement o ɲiŋ, walla kumakaŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a yitandi le. A ko similar observations were reported by local observers. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be karte fayoo koroosi kaŋ bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, wolu fanaŋ ye ɲiŋ bankee kiliŋo ye wo le ke. Ko president o meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ kampaaɲoo kono, a keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko project doolu bi jee, a ka munta a sonta wolu la, walla a ye wolu londi wo kampaaɲoo ɲiŋ na wuccoo kono, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara ko, most significant cases, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ meŋ kummaayaata kuwolu kono baake. I ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be i kono. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ observer ye a report walla i ye a fo i ye ko Kerewan, incumbent meŋ mu President Barrow ti, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye deemaaroo ke jee, meŋ bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 1 fee. Anduŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko puru ka lopitaanoo loo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ i ko waatoo a be a ye wo feŋ ke nuŋ kampaaɲi dulaalu to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama distribution, puru ka janjandiroo ke feŋolu la meŋ ye a loŋ ko faŋ a be i kono. kuwolu, waraŋ wo feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le janjaŋ kampaaɲoo ɲiŋ kono, i ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke maana kende ti, wala a maŋ ke taamanseeri kende ti. EU la observer mission o ye a yitandi ko feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le janjaŋ, a be kono kaleeroolu wala tabirilaŋ feŋolu meŋ je ko kaleeroolu niŋ sunkalaŋolu, aniŋ wo siifaalu, i ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye janjandi le. Ɲoo tuura masiŋolu fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu janjandi. Aniŋ i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu koroosi le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ruling party, meŋ mu NPP ti, kabiriŋ i be kampaaɲoo ke kaŋ, i ko waatoo le faŋo i ye ɲiŋ ke, i ye a yitandi. Mission o ɲiŋ kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko there were also widespread allegation of distribution of money. Tuumiroolu fanaŋ keta daameŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kampaaɲoo be keriŋ, ɲinnu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumi ko i ye kodoo janjandi baake seefoolu teema wala saatee kuntiyolu teema. Anduŋ wo kumakaŋo futata EU la le, aniŋ fanaŋ i la election observer mission o ɲiŋ, meŋ naata karte fayoo ɲiŋ koroosi, i ye bo le yaa le wala a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i bota a kalama le, i ye a yitandi. Illegal process, wala ndo practice, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, meŋ niŋ luwaa foota ɲoo koo, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta a danteyita EU la ɲiŋ moolu ye meŋ naata karte fayoo la jee. Observer groups, meŋ ye a loŋ ko wolu le naata koroosiroo le, kibaari janjaŋ bundaalu ye a yitandi jee ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta le kabiriŋ karte fayoo be keriŋ, incumbent na moolu, meŋ mu President Barrow la moolu ti, i ye taamandiri ɲaa ke kuu la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ karte fayoo la luwaa foota ɲoo koo le, tubaaboolu ka meŋ kumandi Election Act la, aniŋ IEC la code of ethics, niŋ i ye wo moyi moo ka loo meŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ sartoo ti, niŋ i be i la taamandiri ɲaa ke kaŋ, i ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta le, i ye taamandiroolu ke meŋ niŋ wo foota ɲoo koo, anduŋ IEC maŋ simfaa ɲaa taa jee, EU la mission o be a fo kaŋ. According to the report, i ko report ɲiŋ ye a fo de, UDP, miŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ be President Adama Barrow, meŋ be a siŋo nooma, wala meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be ɲoo seeyaa kaŋ presidentyaa faŋo la, meŋ mu Ousainou Darboe ti aniŋ a la party, meŋ mu UDP ti, i ko wolu fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ ye janjandiroo ke feŋo doolu la le, waatoo miŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo be keriŋ, EU la mission o ye a yitandi. Mission o ɲiŋ kabiriŋ i be a fo kaŋ, i ko lack of transparency, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ lankenemayaa baliyaa, aniŋ fanaŋ kontiboo baliyaa, lack of limitation, moolu maŋ dandulaa ke bondiroo la feŋ na, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu, a ka munta naafuloo ti wala soto feŋo la, kabiriŋ kampaaɲoo be keriŋ. Wo ye a saabu faŋ, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu lemu candidateolu ti, wala mennu be presidentyaa ɲini kaŋ, i buloo maŋ koobe wala i la fankoo maŋ wara, a ye wolu put at disadvantage le, wala a ye wolu la mantabeŋo puru ka gaɲee, a ye a murundi kooma baake. Anduŋ a naata naa banku diŋolu fanaŋ sondomoo sikandi, puru ka a loŋ i be karteo fayi la jumaa le ye, tubaaboolu ka meŋ ko informed choice la, jumaa le jarita puru karteo fayi a ye, i ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa ke kuwo kono, EU la observer mission o be a fo kaŋ. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ report ɲiŋ a maŋ tara ka a bambandi, walantu a maŋ tara ka simfaa ɲaa taa ka a seneyandi, ka a fo the effect of malpractice were significant enough to determine the outcome of the election. I ko kibaaroo ɲiŋ, EU la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ ka meŋ fo, i ko i maŋ a fo ko ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, meŋ niŋ siloo foota ɲoo koo, wolu bambanta, wolu si ke noo joorandi, meŋ bambanta baake, puru ka a fo karte fayoo meŋ keta December karoo tili 4, a ka munta a maŋ taa ɲaama. I ko i maŋ tara ka wo fo de, bari kuwolu le keta jee, meŋ niŋ siloo foota ɲoo koo, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be i la suuteeroolu ke kaŋ, i ko the observer wala koroosirilaalu ye suuteeroo ke ko Gambian authorities, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Gambia la mansakundaa ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko falindiroo i ɲanta ka a ke karte fayoo ɲiŋ na karoo la, electoral legal framework, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ luwaalu la, meŋ be dendiŋ karte fayoo la karoo la. Sakontuma faŋ, draft Election Act, miŋ ye a loŋ ko wo le Election Act meŋ maŋ tara looriŋ, puru a international standard, duniyaa ka taama ɲaameŋ, aniŋ wo si kaaɲaŋ. Bari fanaŋ ka a je faŋ ko draft constitution and draft Election Act ɲiŋ, wolu bee ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be tobendi la aniŋ ka i londi, daameŋ ye a loŋ ko faŋ luwaa ɲiŋ, a be tara la bambandiŋ, aniŋ fanaŋ a si sika santo, ko duniyaa ka i la karte fayoo luwaalu be laariŋ ɲaameŋ, a si tara laariŋ wo ɲaama. Kabiriŋ i be i la koroosiri doolu yitandi kaŋ, i ko the increase of IEC capacity, ka londoo lafaa IEC la karoo la, capacity, transparency in critical area. Fannaalu miŋ ye a loŋ ko detoo bi jee, IEC ɲanta ka lankenemoo yitandi wo fannaalu ɲiŋ na. A be kono daameŋ ye a loŋ ko i be bundaa londi la IEC koto, meŋ be tara la meŋ marariŋ luwaa la karoo la, aniŋ fanaŋ jenda wala moolu la hadamayaa kuwo la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko IEC fanaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, karte fayoo ɲiŋ, niŋ a tara nuŋ ko a bota le, disintegrate walantuma disaggregate. Puru ka a je ko, ka a sepuŋ sepuŋ aniŋ ka a landi. Karte fayoo ɲiŋ a taamata ɲaameŋ, ka a talaŋ talaŋ moo wo moo ye dinkiraa ɲiŋ, dinkiraa wo dinkiraa i ye meŋ soto jee, i ko i ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta ka wo bondi i la website o ɲiŋ to le, wala i la jamaani labaŋ bundaa to. A tara nuŋ ko faŋ i ma tardee maŋ duŋ a kuwo ɲiŋ kono. In all, niŋ i ye a jiibee, in all future election, karte fayoolu meŋ bee ka naa, disaggregated results. Resultsolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la sepuŋ sepundiŋ, puru i fahaamoo si sooneeyaa, wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la tabulation process. Puru ka a je ko niŋ a tara nuŋ ko karte fayi resultsolu niŋ i be i landi la ɲoo kaŋ, legal provision miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ luwaa la karoo la, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tara laariŋ wo le kaŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko de, i be a tara la ko registration o niŋ a tara nuŋ ko a keta IEC waatoo bee la, i la voter, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye karte fayi kayitoo soto, sakontuma mennu ye a loŋ ko wolu keta taalaalu ti, i ɲanta ka tu la update le wala ka a faliŋ faliŋ. Mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ tara i niyo la, i ɲanta ka wolu bondi jee le. Wo wuccoo fanaŋ kono, mennu ye a loŋ ko janniŋ karte fayoo be siyaa la, i siyo futata sanji 18, wolu ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta, wolu fanaŋ ɲanta ka i daa bula karte fayoo ɲiŋ kono le. Wo ɲaama faŋ a ka munta i maŋ ɲanta ka tara looriŋ dulaa kiliŋ ka bundaa soroŋ ne. Waati wo waati, falindiroo ɲanta ka tara jee le, EU la observer mission o ɲiŋ ye a yitandi. I ko wo ɲaama i la ɲiŋ mission o ɲiŋ, i ye a recommend walantuma i ye a suutee, ka a fo ate ɲiŋ ɲininkaa, independent oversight body to regulate and oversee political campaign. Puru ka a je ko, ka a londi aniŋ ka a tobendi fanaŋ. Moolu meŋ ye a loŋ ko i la taraŋ fambuloo be tara la i bulu le, puru ka a londi siloo kaŋ, kampaaɲoo ɲiŋ niŋ a be ke la, naafulu bondoo la karoo la, a ye ke laŋ kenemoo niŋ kontiboo kono ye a yitandi. Introduce periodic auditing and reporting and publishing obligation. Miŋ ye a loŋ ko wo le be tara dendiŋ, tunkuŋ wo tunkuŋ, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka i kontiboo, aniŋ fanaŋ ka report, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ naafuloo la, i ka i kontiboo patiilu ɲiŋ, i ka i kontiboo i la naafulu bondoo la, aniŋ i ka a dundi muŋ ne kunto ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲanta ke ɲiŋ ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a ke la farloo le ti, puru ka a je faŋ ko, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ karte fayoo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, ceiling on donation expenditure items and funding. Puru ka a je faŋ ko a ka muta sorondiroolu meŋ ka ke, feŋolu ka bo naŋ daameŋ, aniŋ fanaŋ moolu ka meŋ dundi kampaaɲoo ɲiŋ kono, a te ke la ko bundaa, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tunkuŋo le landi la jee, miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ ka sawu wo la a yitandi. Strengthen the institutional independence of the IEC. Puru ka a je IEC, i la taraŋ fambuloo ɲiŋ a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, i ye tara i fambulu a ye loo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a juloo ɲiŋ ɲanta kontina la baake. Aniŋ fanaŋ ka a je faŋ ko, inclusive mechanisms, miŋ ye a loŋ ko ka kuwo bee dundi kuwo kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be tara dendiŋ IEC la tombondiroo, sakontume la siirantiyolu, aniŋ commissioner miŋ ye a loŋ ko wolu le be IEC, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ wuccoo miŋ ye a loŋ ko i be tara siiriŋ, i la palaasoo ɲiŋ, a ɲanta ka tara tankoo niŋ kantoo le fanaŋ kono, EU la missionoo ye a yitandi. I ko it recommend the revision of laws which disqualify all prisoners. Luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye moolu kalee, mennu ye a loŋ ko wolu le be kaso buŋo to, ka a fo i kana karte fayi, i ko luwaa ɲanta ka faliŋ ne de, bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, hani a tara moo morondi, i ye kuu siifaa wo kuu siifaa i maarii ye wo le ke, wo maŋ ɲaŋ ka i arte, puru ka a je ko i maarii, i kana karte wo fayi, EU la missionoo ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, i ko European Union la election observer mission ye a yitandi de, i ko bankoo la feŋo, wo le feŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye kampaaɲoo ke a la, walla i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi kampaaɲoo kunto, wo le feŋo ye a saabu i ko NPP keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la mantaa beŋo ɲiŋ, a warandi baake puru i ye December karte fayoo gaɲe. I ko state resources, bankoo la naafuloo. Haa, a ka munta i ye wo le fo, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko state resources, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la naafuloo ti, walantuma la feŋolu. I ko a be kono miŋ ye a loŋ ko wo lemu motoolu ti, aniŋ fanaŋ personnel miŋ ye a loŋ ko moo si a fo mansakundaa la dookuulaalu le wo le ti. Aniŋ fanaŋ i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a tara la ko a ka munta president ye project ko doolu bi jee, a ye wolu endorse campaign dulaalu to. Aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ cooking, miŋ ye a loŋ ko fo wo lemu moo si a fo kaleeroolu niŋ wo siifaalu, moolu ka tabiroo ke meŋ la, milling machines miŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲoo tuuraŋolu ɲiŋ ti, i ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu suutee campaign kono. Wo fanaŋ ɲaama fanaŋ i ye a fo fanaŋ ko President Barrow la main contender miŋ ye a loŋ ko wo le be loo kaŋ a fee, meŋ mu Ousainou Darboe ti aniŋ a la UDP. I ko i ye a fo fo i fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la dinkiraa doolu bi jee, i ye goods olu walla i ye feŋo doolu janjandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Wo le ye a tinna a kumaayaata nuŋ baake, a ka munta, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu n na karte fayoo ɲiŋ na karoo kono. Fekoolu meŋ joko kaleeroo la, I mean, they are baseless in politics. I maŋ nafaa soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. We need moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko luwoolu m be a report la jaŋ. Kaari ɲolu maŋ jiyo soto, i maŋ feŋ ko, wo lemu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata. Waati jumaa lemu moolu ɲanta ka feŋo janjandi banku diŋolu teema niŋ kampaaɲoo ɲiŋ a be keriŋ, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka wolu loŋ baake le. Yeah, very well. Biriŋ Gambia fansoto aniŋ saayiŋ teema, banku diŋolu be tu neeneeroo le kono doroŋ. Niŋ n ko neeneeroo kono wo lemu, niŋ election o ka naa doroŋ, politician o le taa ye kuma baalu fo, ye feŋ dii i la doroŋ, ye naa ye kartoo fayi i ye. That's all they can do. Niŋ i ye a juubee biriŋ independent aniŋ saayiŋ teema, hani jii kendoo faŋo maŋ soto saatewo doolu to bankoo kaŋ jaŋ. Dulaa doolu to karambuŋo maŋ soto jee, dulaa doolu to lopitaanoolu faŋo te jee, walla niŋ lopitaanoolu be jee faŋ, i bi taa jee, i be traveling nurse-olu le tara la jee, miŋ ye a loŋ ko i te boori kendoo faŋo soto la. I bi taa jee, niŋ i ko i be i refer la faŋ, i be bula la ambulance-o meŋ kono, problème o lemu, biriŋ Gambia fansoto aniŋ saayiŋ teema. But still now, banku diŋolu, they are still adamant, i be politician-olu nooma la, i be bori la i nooma, i be wuuri la i nooma, still now they suffer. Ŋa diyaamu regular contributor programme o ɲiŋ to, meŋ mu veteran journalist, Demba Ali Jawo, niŋ ŋa a soto ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Honorable. Thank you. Abaraka baake, Ibrahim. Very good. A ka munta European Union, miŋ ye a loŋ ko i naata ka karte fayoo koroosi bankoo ɲiŋ kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi ka tambi niŋ Standard la, i ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. I ko use of state resources, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la feŋo ti puru ka a dundi politikoo ɲiŋ kono. I ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantaa beŋo dii NPP la puru ka gaɲe, walantuma a ye mantaa beŋo dii NPP la ɲiŋ karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita meŋ keta December karoo tili 4. Komanto, i diyaamuta kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na. Fo ɲiŋ ka kumakaŋo meŋ bota EU bulu, does it put the election into question? Walantuma a ye ɲininkaaroo landi karte fayoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a keta Ala tiliŋo la karoo la? Haa, tooɲaa le Ibrahima, niŋ i ye a kalamuta, nte nene ɲiŋ safee le ko, mansakunda, well, NPP be mansakunda la motoolu le taa la, aniŋ, you know, i ka campaign o meŋ na daal, meŋ ke, wo le aniŋ luwaa maŋ taa daal, i ka wo le fo noo, electoral law. Aduŋ, ŋa a moyi fanaŋ, I mean, kabiriŋ, sorry, EU la ɲiŋ election observer mission ye i la reportoo, wo ye a tooɲaandi, nte ŋa meŋ fo nuŋ, kabiriŋ ŋa wo safee. Aduŋ a buka, UDP fanaŋ ye meŋ fo, a ye tooɲaandi baake le, because itolu fanaŋ loota le ko feŋ doolu le taamata electionoo to meŋ ye a loŋ ko a niŋ duwaa maŋ taa ɲoo la. So, niŋ i ko a ka munta i ye ɲiŋ fo nuŋ koomanto le, aniŋ opposition ye balambaayaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi. Fo ɲiŋ ye karte fayi resultsoo ɲiŋ hani bii fo a ɲanta ka puru ɲininkaaroo puru jee le, gaɲee ɲiŋ a la tooɲaayaa ɲiŋ? Well, i ye a loŋ UDP ye a try le puru ka a ke, bari a to ni luwaa bundaa ye a fayi banta because of technicality. Technicality wo le mu a maŋ ke ko itolu ye meŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. Bari i ye a dundi niŋ ɲaameŋ na, wo le maŋ tiliŋ, wo le naa i ye a bondi. A buka saayiŋ ŋa a miira kuwo be ɲaameŋ daal, wo leerita le, moo te a challenge noo la. Bari definitely, ɲiŋ ye a yitandi ko, ɲiŋ reportoo ye a yitandi ko, electionoo, fendiŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa ɲoo la daal. Wo koyita le saayiŋ. For the fact that IEC, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka ɲiŋ regulate, kabiriŋ kampaaɲoo be keriŋ. Kibaaroo ɲiŋ a ka munta a ye a yitandi ko IEC mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la campaign ethics wala ntuma ethics miŋ ye a loŋ ko wo leŋ code of conduct, kampaaɲoo ɲanta ka ke meŋ na. I ye wo breach ta le wala ntuma wo tiɲaata le. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be deyiriŋ wala i maŋ diyaamu a kuwo ɲiŋ na. Muŋ ne be ke la factor ti i la miiroo fee meŋ ye a saabu IEC maŋ action taa, waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ be keriŋ? Well, niŋ i ye i la reportoo jiibee, a be a yitandi le ko definitely IEC la capacity, i la capacity wo le mu, i maŋ i la dookuu ɲaa, a dasata le daal, you know, either i maŋ a la moolu soto, mennu ye a loŋ ko i ɲanta dookuu ke la ɲaameŋ, waranto feŋ doo le dasata jee le, bari definitely i la dookuu a dasata baake le, because wo ɲoŋ siifaa, I mean, IEC maŋ ɲaŋ na wo jiibee la i ye deyi, because itolu le responsible electionoo to. Aduŋ, niŋ feŋ doo be ke kaŋ meŋ niŋ election luwaa maŋ taa ɲoo la, aduŋ IEC maŋ feŋ feŋ fo jee, i si a loŋ ko woto blameoo taata IEC le. So, parliamentary electionoo ɲiŋ, wo fanaŋ ka naa naŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa baake. Niŋ ɲiŋ campaign siifaa wala ntuma ɲiŋ taa keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tententa state resources wala ntuma ka feŋ dii moolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ kampaaɲoo ɲiŋ niŋ a be keriŋ. Ɲiŋ si muŋ ne wuluu noo karte fayoo la karoo la, meŋ mu electoral process ɲiŋ? Well, a be a yitandi le ko, sami luwaa kiliŋo le be jee, meŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ presidential election la campaign waatoo. Wo luwaa kiliŋ ne be taama kaŋ, aduŋ a be ko, ɲiŋ ne meŋ taamandi noo waatoo la. A si ke noo fanaŋ, i si wo toŋ ne taamandi noo, I mean, because IEC maŋ pare ka feŋ ki jee. So, a be ko, nte maŋ feŋ feŋ je meŋ be faliŋ na ɲiŋ to daal. Election campaign be ke la wo ɲaama doroŋ, a keta ɲaameŋ waatoo la doroŋ. Nte ŋa a je wo le ɲaama daal. So, well, if you suggest ko IEC te feŋ ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wala i te kuu ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, then IEC la autonomy ɲiŋ, a be lies ni wala ntuma a be mintoo le saayiŋ teŋ then? Well, a maŋ ke ko, maybe IEC, i pareeta dookuwo ke la ɲaama, bari i maŋ a la capacity soto, i maŋ a la semboo soto, i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Nte ŋa a miira wo le mu i la problemoo ti. A maŋ ke ko, maybe IEC moolu bi jee, i pareeta, i maŋ pare ka a la dookuwo ke, waranto i pareeta, i niŋ mansakundaa ye tara ɲoo bulu puru ka oppositionoo tondi, sembentuyaa or something. Bari maybe i la capacity, i la semboo le maŋ futa wo to. So nte maŋ changes, maŋ a miira ko faliŋo be ke la ɲiŋ National Assembly election to. Because IEC kiliŋo le, aduŋ i be a taamandi la ɲaameŋ, i be a taamandi la wo le ɲaama fanaŋ. Maŋ a je la ko i ye falindiroo ke la ɲiŋ to koteke. So, i la view to, muŋ ne ɲanta ke la puru ka a je ko ɲiŋ siifaa ɲiŋ a kana a faŋ repeat wala a kana a faŋ senkaŋ koteke? IEC ɲanta ka muŋ ne ke koteke? Saayiŋ ŋa a miira niŋ electionoo bota to, i ɲanta feere ke la le, i ye IEC faliŋ. I ye IEC kuta londi meŋ ye a loŋ ko a ye semboo dii IEC la, aduŋ i ɲanta fanaŋ luwaalu fanaŋ faliŋ na. Luwaalu meŋ ye a loŋ ko wo le election luwaa ɲanta faliŋ na le. I ye a loŋ luwaa kotoolu le bi jee, hani saayiŋ IEC fanaŋ, IEC kotoo le bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ka a taamandi nuŋ ɲaameŋ Yaya Jammeh la waatoo, a ka a taamandi wo le ɲaama, you know, feŋ jamaa maŋ faliŋ jee. So, wolu bee ɲanta faliŋ na le. Niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko President Adama Barrow, daliiloolu meŋ ye a samba naŋ semboo to a be kono electoral reform, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ falindiroo ti meŋ be dendiŋ karte fayoo ɲiŋ na karoo. Niŋ a tara luwaa kiliŋolu bi jee, incumbent meŋ mu ate ti, a ye ate favour. Do you see him championing the change? Ba puru ka falindiroo ke karte fayoo ɲiŋ na karoo la. Fully knowing ko a si ke noo niŋ a ye a ke, a niŋ meŋ si mulu wala a be a faŋo siŋo buŋ kaŋ kidoo la. Wo fanaŋ be nuŋ jee, because i ye meŋ fo doroŋ, you know, kabiriŋ Adama Barrow naati nuŋ, moolu ka a fo ko election reform, wo le be ke la number one priority. Ntolu bee ye a je ko Solo Sandeng ɲolu bee ye i faa jaŋ ne, because i wulita wo la, electoral reform. Aduŋ mansakunda kutoo meŋ naata fanaŋ, wolu fanaŋ niŋ wo le naata ko i be electoral reform. Bari moolu ye a je hani saayiŋ feŋ feŋ maŋ ke wo to. Constitution o dadaata meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa bete, moolu bee sonta le ko luwaa bete le mu a ti. Bari Adama Barrow la supportaalu mennu be National Assembly, wolu le ye constitution o fayi banta jana. So, I mean, definitely, nte maŋ feŋ je ko, I mean, President Barrow waranto aniŋ a la NPP pareeta falindiroo ke la wo dulaa to daal. Bari ŋa miira Gambiyankoolu le ɲanta loo la daal, i ye a je ko falindiroo keta wo dulaa, because wo important baake le. Honorable Demba Ali Jawo, meŋ ye a loŋ ko veteran journalist lem, former Minister of Information, Communication, Infrastructure. Demba Ali Jawo, biriŋ m bota wo to ŋa continue kibaaroolu la hani saayiŋ. Tumoo meŋ na bankoo ye a ɲaatiliŋ dibite election la bankoo kaŋ jaŋ, moo jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko i be paree kaŋ, i be daalaa siti kaŋ puru ka siiraŋolu ɲiniŋ taariŋ taariŋ i la tundoolu la. Doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i be loo kaŋ partiyolu to la, doolu be jee meŋ be a loŋ ko i be loo kaŋ independent la. Niŋ ŋa Prof Mballow, meŋ ye a loŋ ko ate be Upper Fuladu West le, a ye a hamoo yitandi puru ka loo National Unity Party tooyaa la. Niŋ ŋa a soto line o to doroŋ, m be a dundi la ka a ɲininkaa, muŋ ne mu daliiloo ti a be ɲiŋ siiraŋo ɲiniŋ kaŋ. Hello, Prof. Hello? Hello? Hello, i be live King FM 94.7. Okay, okay, ali baara. I nuŋ baara, i nuŋ baara. Ŋa kalamuta i lafita loo la ka dipiteyaa ɲiniŋ tundoo la meŋ mu Upper Fuladu West. Correct me if I'm wrong. Niŋ a tara jee le mu, muŋ ne mu i la hamoo ti, walla muŋ ne ye a tinna i lafita ɲiŋ siiraŋo ɲiniŋ na? Yoo, tooɲaa loŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee samba la, m be a fo la ko, definitely, tooɲaa, tooɲaa, n lafita loo la, definitely, under the ticket of National Unity Party na jaŋ, wo le mu Upper Fuladu West, tooɲaa loŋ. Ok, Prof, ɲiŋ naata le waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko moo jamaa be pareeriŋ puru ka siiraŋolu ɲiniŋ taariŋ taariŋ i la tundoolu la. Muŋ ne ye ɲiŋ hamoo duu ite la puru ka ɲiŋ siiraŋo ɲiniŋ? Ok, i la ɲininkaaroo a kummeyata le baake, anduŋ definitely, na intention wo le mu definitely niŋ i ye jaŋ loŋ ne. Niŋ a tara i naata Upper Fuladu West, niŋ i naata jaŋ, i be a loŋ na le feŋ jamaa desata jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko definitely moo ɲanta develop la. Ok. Anduŋ wo kiliŋ wo le mu, ntelu na jaŋ, walla a la development a desata baake faŋ, miŋ ye a loŋ ko definitely moo ɲanta loo la. You know, ŋa a je ko, niŋ kumoo, you know, feŋo ye taa ɲaato. Anduŋ niŋ i ye a je, definitely na jaŋ, first, wo le mu hani saayiŋ, Saaɲaŋ. Hani saayiŋ ntelu na jaŋ, jiyo problem loŋ. Ntelu hani saayiŋ koloŋ, saate jamaa jaŋ, you know, i bi taa koloŋ no, walla koloŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ safe faŋ, i maŋ clean. Ok. I ye a je. So, wo bee, there are a lot of problems, definitely. Wo mu kiliŋ ti. Wo le n lafita loo la le, you know, under the NPP, niŋ i winta doroŋ. So, ŋa loo kuu ke, ŋa bambaŋ ne, ŋa la kuwo bambaŋ ne jaŋ ne. You know, ŋa loo. I ko feŋ jamaa maŋ ke ali la tundoo la, meŋ ye a loŋ ko wo mu ali la bataa kuwo ti. Niŋ i ye a tara ite winta, i ye karitoo fayi ite, i be muŋ ne ke noo la puru ka wolu la baluwo faliŋ? Yes, m be wo ke la, wo nte faŋ lafita wo la, because definitely, niŋ i ye a je na represent, we will not have, nte maŋ appropriate representation soto na jaŋ na assembly buŋo to. I ye a je, wo le na jaŋ kuwo desata le. Anduŋ nte niŋ a tara, niŋ i siita doroŋ, niŋ i winta doroŋ, m be kuwo bee dadaa la jaŋ ne. Anduŋ wo, a koyita m ma ne, anduŋ moo fanaŋ miŋ be jaŋ ne, a koyita wolu moolu ti. I be a dadaa la ɲaadii? M be a dadaa la, because m be a dadaa la ɲaadii, wo le m be loo la le, ŋa teŋo siti, you know, ŋa resource lobby. Miŋ ye a loŋ ko definitely, tooɲaa, tooɲaa, Saaɲaŋ, député maŋ keesoo soto. I ye a je, bari kabiriŋ fayindiri fay, a ye ɲininkaa ko ɲiŋ ko bii i ye a loŋ ne député maŋ soto, ite fanaŋ i be ɲininkaa la jaŋ. Député ko tooɲaa, tooɲaa, i maŋ keesoo soto. Bari i ɲanta kata la, you know, i ye loo kuu ke, i ye a loŋ ne ko député i ye taa i ye kuwo ɲiniŋ, i ye taa i ye resource ɲiniŋ i la moolu ye, you know, i ye naa, i ye a samba naŋ, i ye kuwo develop. M be wo ke la le, inshallah. I la chance be ɲaadii ka win wo dulaa to, niŋ i ye a juubee i be loo kaŋ partiyo meŋ, parti kutoo loŋ bankoo kaŋ, meŋ mu National Unity Party ti? What is your chance of winning? Ko, that is 100% chance, 100%. Wo, m be kontaŋ na le ko ŋa wo question definitely, you know, reply seriously, because jaŋ, na National Unity Party, niŋ i ye a je, hani na first campaign, wo le mu the presidential campaign. You know, moo bee na party, ntelu faŋ, n taata doolu miŋ ye a loŋ ko i ko, na mandarga wo le mu na moto, na mandarga wo le mu na moto, National Unity Party na tractor muŋ bi jee. You know, moo jamaa definitely ye na party appreciate. Because i ye a loŋ ko, especially, you know, farmers miŋ ye a loŋ ko i bi jaŋ ne. I ko definitely National Unity Party wo le mu i la solution ti. Because niŋ i ye a tara National, moo wo moo loota National Unity Party, moo wo moo winta doroŋ, i ye a loŋ ne definitely, moolu be farmers la sembantiyaa la. You know, moolu be a make sure la, you know, kuwo bee, i la kuwo bee, you know, ŋa a régler. Because hani saayiŋ, saayiŋ, hani tiyoo felenti. You know, tiyoo be looriŋ hani saayiŋ, you know, they are bought on credit. And definitely wo maŋ ɲaŋ na. You know, moo maŋ, you know, nte faŋ maŋ moo soto miŋ ye a loŋ ko, you know, i be ɲiŋ kuwo loo la, i be ɲiŋ kuwo kisi la, i be, moo bee be deeriŋ ne. You know, and kuwo daal i buka understand. Kuwo bee dasata jaŋ ne, seriously. You know? A baraka. A ko kuwo bee dasata jee le, a ko is serious, Prof Mballow, miŋ ye a loŋ ko a hamoo yitandi pour ka loo National Unity Party to a la Upper Fuladu West. Hani bii doroŋ, ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ka munta mantara ka soto line to miŋ ye a loŋ ko wo le Mister Saihou Mballow ti. Bari hani bii, ka munta ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Standard wo le be m bulu, a ko GAB leader Batchilly asks NPP coalition partner to stay united. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Action Party, meŋ mu Musa Yali Batchilly, ka a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke Grand Coalition wala party miŋ ye a loŋ ko wo le ye President Adama Barrow bambu kabiriŋ December karite fayo ka naa. A ko hani bii kambeŋo ye tu i dammaa teema kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko April karoo tili 9, i ko député karite fayo be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la de. I be a tara la ko a ka munta kuwolu be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, ntelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kambeŋo wo le ɲanta ka tara n dammaalu teema de. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko coalition partners miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le niŋ NPP kafuta ɲoo ma, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ sondome sikoo i be wo soto kaŋ taamandiri ɲaa doolu to, i ye a yitandi. Kabiriŋ i be a fo kaŋ ko parti doolu bi jee, wolu mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko wolu be lafiriŋ siiraŋo meŋ be i bulu député buŋo to, i lafita ka a lafaa le. Bari faŋ a ka munta, parti meŋ je ko APRC, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko siiraŋ luuroo meŋ be i bulu député buŋ kono, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka a lafaa pour ka tambi wo la, i ye a yitandi. I ko wo ye a saabu faŋ Batchilly, ate ɲiŋ coalition partners wolu a be i kumandi kaŋ, ka a fo fatamfansoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i dammaa teema, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo jenkendi kara la, i ye i ɲaa loo pour ka President Adama Barrow ka a maakoyi pour ka a je ko majority a be jamaa soto la député buŋo to ɲaameŋ, a yitandi. We should be united and avoid being greedy. Ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kambeŋ, ŋa n foɲo hadu moo la, anduŋ faŋ ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko bayiri opposition olu, i be kuwo siifaa bee le kata kaŋ pour i be n fara noo la ɲaameŋ, Batchilly ye a yitandi. If we allow them to succeed, niŋ a tara nuŋ ko opposition olu, n sonta i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i hamoo mu meŋ ti wo keta, a ko wala game ɲiŋ wala kuwo ɲiŋ a banta le de. President Adama Barrow, a ko it will be all over for him. A bee be baŋ na President Adama Barrow ye le, a yitandi. Wo ɲaama ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲanta ka a kata ɲaa siyo bee ɲaama, ka a je ko ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko n kana soŋ ŋa fara, ka kata kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ pour ka ntelu farandi, a yitandi. If any of us is unhappy, niŋ a tara moo murandi miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani kuu la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n si hataajitoo mitiŋo kumandi noo le, ŋa futa n dammaalu ma, ŋa kacaa pour ka a je ko kuwo ɲiŋ, n be wo jenkendindi noo la n dammaalu teema ɲaameŋ, Batchilly ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi wo le Gambia Action Party, i ko i la ɲaatonkoo meŋ mu Musa Yali Batchilly, a ye kumandiroo ke ka a fo NPP la coalition partner, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i dammaalu ye tu ɲoo kono. Ko i dammaalu ye tu ɲoo kono, a ka munta waatoo meŋ bi jee daŋo dooyaata baake, m be kankulaarolu naafee la wolu to. Kalifo Afaŋ Jamaŋ Jaabi meŋ ye a loŋ ko a be France le, Alkalo Landing Fati meŋ be Kacaŋ, Almamo Sise meŋ be Kacaŋ, Afaŋ Keba Touré meŋ be Mbuuru Senegal, Mustapha Touré meŋ be Mbuuru Senegal, aniŋ Alhaji Bakari Jaabi meŋ ye a loŋ ko ate be Kamfenda le, Foɲi, Yaya Jaabi meŋ be Busumbala. Wolu le ko misilimoo bee kalamuta la saŋ wo saŋ i ka Alkuraŋ karaŋo aniŋ gammoo meŋ ke i la mooribaa ye Sabantew Afaŋ Keba Jaabi, i ka meŋ ke Badibu Kacaŋ, ɲiŋ ne be ke la a tiiɲaa 47njaŋo ti. I ko ɲinaŋ taa fanaŋ be ke la meŋ ye a loŋ ko taaliboolu aniŋ a diŋolu niŋ a maamariŋolu ka meŋ ke a ye Badibu Kacaŋ. Ɲinaŋ taa be ke la sibiti luŋo le, March karoo tili 12, 2022, Badibu Kacaŋ. Wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaa loŋ ko His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la governor meŋ be wo tundoo la, Lamin Saidykhan, aniŋ i be a sindi la Honorable Dembo Kamara, Iliyasa la député, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Sefo Ibrahima Tamba Jammeh, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Sabantewo la dimbaalu meŋ ye a loŋ ko Afaŋ Jere Kamara meŋ be Iliyasa, a la dimbaalu i be a sindi la i ma, Afaŋ, meŋ ye a loŋ ko A faŋ Ismaila Jadama meŋ be Juman Sarba, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Almaamo Demba Jadama meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Suleiman Jadama wo dulaa kiliŋo to, Abdullahi Siŋate meŋ be Juman Sare Koto, i be a sindi la a ma, Sare Saɲa meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Sidi Damfa meŋ be Nokunda, i be a sindi la a ma, Fode Mora Damfa meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Ibrahima Suware meŋ be a loŋ ko a be Suware Kunda, Siriŋ Sehu Jaabi meŋ ye a loŋ ko ate be Dokele, aniŋ kalifo meŋ mu Sheikh Karanla Jaabi meŋ be Doke, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Abdullahi Fati meŋ be Ibo Town, a fanaŋ buuɲaa bi jee, Ismaila Danso wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Kemo Silla wo dulaa kiliŋo to, Ajja Fatu Saho wo dulaa kiliŋo to, aniŋ Alhaji Baba Jaabi wo dulaa kiliŋo to, Bakari Jalan Saho meŋ be New Joshua, aniŋ Bakari Kaɲi wo dulaa kiliŋo to, Ansumana Maraŋ wo dulaa kiliŋo to, Siriŋ Abdu Maraŋ wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Sidi Danso meŋ be Welingara, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Suteriŋ Keba, i be a sindi la ate fanaŋ ma meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Habibu Sise meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be wo dulaa kiliŋo to. Hani saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la Kitaabu Danso meŋ ye a loŋ ko ate be Welingara le, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Nuha Kaɲi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Lamin Saro Jaabi meŋ ye a loŋ ko ate be Faji Kunda le, Ibrahima Jaabi meŋ ye a loŋ ko a be Welingara, buuɲaa bi jee, Mbake Danso meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Matar Keba Fati meŋ ye a loŋ, walla Masta Keba Fati meŋ ye a loŋ ko ate be wo dulaa kiliŋo to, i be a sindi la ate fanaŋ ma, a faŋ Lalo Konte meŋ be wo dulaa kiliŋo to, i be a sindi la a ma, Mbemba Jaabi meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Momadu Mas Konte meŋ ye a loŋ ko ate be Welingara le, buuɲaa bi jee, Alhaji Momadu Keba meŋ ye a loŋ ko ate be Abuko le, a fanaŋ buuɲaa bi jee, Keba Seku Jayte meŋ be wo dulaa kiliŋo to, a buuɲaa bi jee, Fa Burama Kamara meŋ fanaŋ be wo dulaa kiliŋo to, Wandi Jayte meŋ ye a loŋ ko ate be Welingara le, a buuɲaa bi jee, Sute Haydara meŋ ye a loŋ ko ate be Abuko le, a buuɲaa bi jee, Mamadu Jaabi meŋ be Brikama, a buuɲaa bi jee, Bakari Jaabi, i ko a fanaŋ buuɲaa bi jee meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Lamin Fati, a buuɲaa bi jee, Sabantew Keba Danso a la dimbaalu meŋ be Brikama, a buuɲaa bi jee, aniŋ Baba Kaɲi meŋ ye a loŋ ko a be Kuloro le, i fanaŋ buuɲaa bi jee, Lamin Jaabi meŋ ye a loŋ ko ate be, aduŋ business wara be continue la ka a sindi. Bari ka meŋ kankula, wo le mu Badibu Kataŋ, saŋ wo saŋ, i ka karaŋ aniŋ gamoo meŋ ke Alfaa ye, Sabantew, i la alfaa baa faŋ meŋ mu a faŋ Keba Jaabi ti, meŋ ye a loŋ ko a be Badibu Kataŋ ne. I ko ɲiŋ ne be ke la siiɲaa 47njaŋo ti, a la taaliboolu niŋ a diŋolu niŋ a maamariŋolu ka meŋ ke a ye Badibu Kataŋ, ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 12, 2022, a be ke la Badibu Kataŋ. Hani bii kankulaarolu to, kafu diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Al Mutamassikat Bihablillah Islamic Association, mennu ye a loŋ ko wolu le be Bundung Aren Babun Fati, wolu le ko i be jamaa bee kumandi la. Saŋ wo saŋ Islamic Conference wo walantuma, miŋ ye a loŋ ko fo wo le mu diina beŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke. Ɲinaŋ taa be ke la dimanche luŋo le la, February karoo tili 27, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la moolu bee ma, mennu ye a loŋ ko fo wolu le be i la kafoo kono, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be banta, sakontuma mennu ye a loŋ ko wolu le be Kaasa Kunda saatewo ɲiŋ kono. I be a ko sindi la Alhaji Jeeki Konte la, i be a kuma sindi la fanaŋ Omar Tunkara miŋ ye a loŋ ko a be kafoo ɲiŋ kono, anduŋ a be Bundung ne. I ko wo ɲaama faŋ a be kumaasi la tilibuloo talaŋ 2 niŋ a tambita miniti 13, ka taa talaŋ 7 wulaaroo niŋ a tambita miniti 13. A be ke la daameŋ wo lem Aren Babun Fati ti, anduŋ i ko i be moolu bee buuɲaatoo kumandi kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hani bii ka taa ɲiŋ kankulaari kiliŋo, Alhaji Saɲa miŋ ye a loŋ ko ate be bo la naŋ Senegal la, Sirifo Saɲa miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be bo la dinkiraa kiliŋolu to, Wasa Juuf miŋ be bo la dinkiraa kiliŋolu to, Imam Sire Maro miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be bo la ate ɲiŋ dulaa kiliŋolu to. Le ko i be a fo la kafoo, saŋ wo saŋ i ka diina beŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 27, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Hani saayiŋ kankulaarolu to, Kaŋ Saɲaŋ Daayira, miŋ ye a loŋ ko i be Foɲi Mayok, i la ɲaatonkaa koto Alhaji Ba Malaŋ Sane meŋ be Brufut, Kombo North, West Coast Region tundoo la. Mamadi Saɲaŋ aniŋ a faŋ Fode Mane, Landin Sane aniŋ Mamandin Fati aniŋ Bankoy Bantala. I ko saŋ wo saŋ, i ka Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo meŋ ke Foɲi Mayok. A ka munta ɲinaŋ taa be ke la March le, a tili 5, 2022, a be ke la Foɲi Mayok le, West Coast Region tundoo to. Hani bii kankulaarolu to, Jokadu Tamba na saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka kaji, Alkaaloo Lamin Jamme, imaamoo meŋ mu a faŋ Buba Sekan ti, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fo wo lem komitiyo ɲiŋ nasiirantiyo ti miŋ ye a loŋ ko wo lem Famara Boto Sekan ti, Yaya Mas, aniŋ fanaŋ Alhaji Minte Gasama, Juju Gasama, Alhaji Kuini Sekan, Alhaji Basiru Sekan, aniŋ fanaŋ Banju Gasama, Aja Ami Sekan, aniŋ fanaŋ Jere Fati, Amadu Sekan, Seku Jame, miŋ ye a loŋ ko fo wo le Mama Lang Sekan ti, Faye Jammeh, aniŋ fanaŋ Sadio Ndi Mass fanaŋ, Kutubo Sekan, Abdou Jammeh, Mama Jaju, Malam Biyai, Karim Keita, aniŋ fanaŋ Ustaz Sidiya Kante, aniŋ fanaŋ Almamo, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Almame Gassama ti, Lamin Mass, aniŋ saatee moolu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le be Jokadu Bakaŋ, Tambana, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Tambana, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 26, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la imam niŋ alkaali la, mennu ye a loŋ ko wolu le be Jokadu Karantaba aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jokadu Bakaŋ aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jokadu Dasilame aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali mennu be Muɲagen aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Bali aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali mennu be Daru Fodeba aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Bariya aniŋ i la saatee moolu bee. Imam niŋ alkaali mennu be Aljamdu aniŋ Aljamdu bee, i be a sindi la i ma. I ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Jokadu Tambana, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 26, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, meŋ mu ɲiŋ sibiti naalaa ti. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ suutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la kawandilaa ti jee, wo le Ustaz Alhaji Jamil Sise miŋ ye a loŋ ko a be bo la daameŋ, wo le Jarra Tooɲaa Taba ti, meŋ be suukuulaa ke la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, wo le Jelan Dabo ti, Jarra Soma. Jarra Soma, hani saayiŋ kankulaaroo to, Madrasatul Mariama Ibnata Imran, meŋ ye a loŋ ko tankadulaa meŋ be Latrikunda Sabiji, ɲiŋ le ko i be misilimoo bee buuɲaa to kumandi la i la graduation ceremony, meŋ mu karamto taaliboolu mennu ye a loŋ ko i ye karaŋo ke fo i pareeta, i be jee bula la ka taa. I ko i be i ɲarandi la, i be kayitoolu dii la i la, a be ke la February karoo tili 26 wula, 2022. Wo kamma la a la ɲaatonkaa koto Alpha Ba meŋ be karamoo to jee, Sheikh Ibrahima Koli, a ko a be ɲiŋ kankulaaroo sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, a niŋ a la cabinet bee, aniŋ almaamoo aniŋ alkaaloo meŋ be Latrikunda Sabiji, aniŋ Alkuraana tankadulaalu walla madrasaalu be daa wo daa bankoo kaŋ, aniŋ alfaalu, alkaalu niŋ almaamoolu be daa wo daa bankoo kaŋ, i ko i bee buuɲaa be jee. I ko kawandilaalu wo beŋo to, a be ke la Hamma Jayte le ti, aniŋ Imam Abdoulaye Fati, aniŋ Sheikh Essa Dabo, ɲiŋ le mu alfaalu ti i ye mennu kerekere buuɲaa jee puru ka taa ka kawandoo ke, i ye ɲiŋ invitation walla ɲiŋ buuɲaa i ye a sindi musilimoolu ma daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ kankulaaroo naa fija wo le Sheikh Ibrahima Sonko, niŋ i lafita kuma ko soto la kumandi, 785 3048. Hani bii kankulaaroo to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le kalifoo la ɲaatonkaayaa koto, Sheikh Moro Silla, miŋ ye a loŋ ko aniŋ ziyaare kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le be Saabu Site, a la ɲaatonkaayaa koto meŋ mu president ti Yaya Sanyang, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Yankuba Kamara meŋ mu vice president ti, Ibrahima Pa Bojang miŋ ye a loŋ ko wo mu faamaalu ti, aniŋ fanaŋ Omar Ba meŋ mu secretary general ti, Samba Njai meŋ mu PRO ti, Lamin Jaju miŋ ye a loŋ ko wo mu PRO noomalankoolu ti, Aja Kadi Drame miŋ ye a loŋ ko wo mu women mobilizer ti, Imam Seni Fati, aniŋ fanaŋ alfaalu bee, wolu le ko i be a sindi la jamaa bee la ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ka ke Saabu Site, Sheikh Moro Silla a la ɲaatonkaayaa koto a niŋ a dookoomaa ɲoolu. I ko miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Basse Saabu Site, Darul Huda, i ko ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 12, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama mennu ye a loŋ ko wolu le hamoo soto puru ka taa ba ate ɲiŋ Saabu Site gamoo ɲiŋ to Darul Huda. I ko niŋ a tara nuŋ ko i bi taa, i si motoo taa noo daameŋ, wo le Sancaba Tuuba ti, Sukuta Sancaba, Tabokoto Banjul Lamen, aniŋ fanaŋ Mandinariŋ, niŋ a tara nuŋ ko meŋ bi taa wo maafaŋo la. Ɲiŋ nomba kumandi meŋ mu 37 62022, 37 62022, walla ɲiŋ nomba doo kumandi meŋ mu 264 3334, 264 3334. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le bi taa Kartong maafaŋo la, walla niŋ i be Kartong i lafita taa la Saabu Site gamoo dulaa to meŋ mu Darul Huda ti, walla tumoo Banjul niŋ Faji Kunda, ite maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n ka naa ɲiŋ moolu meŋ fo ali ye, wolu kumandi. Ba Yaya Sanyang kumandi a la nomba to, meŋ mu 946 9700, 946 9700. Samba Njai a kumandi 79 49 800, 7949 800. Yankuba Kamara, a kumandi a la nomba to 785 1118, 785 1118. Walantuma Lamin Jaju, a kumandi 264 3334, 264 3334. Walantuma Bakary Fadera, a kumandi a la nomba to 720 1050, 720 1050, wo nomba ɲiŋ kumandi. Wo ɲaama ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7, fo saama inshallah, talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang.